Yie mbuo heuc wuov, maaih buo norm mbuox nor, daaux norm fu'jueiv mbuox heuc Nyan Hinv oc. Domh mienh mbuox heuc Zanh Wangc. Janx-Meigaa mbuox heuc Richard Yan, Facebook Richard Yan. Ih gaav daaih maaih deix yiem go yiem fatv mbuo yiem nyei Facebook mbuo buatc lorqc. Ih hnoi yie mbuo norm งาน จุดประสงค์ naaiv norm งาน se daaih wuov, yie mbuo koi daaih duqv camv hnyangx aqv. Norm งาน mbuo zoux camv hnyangx aqv, duqv 1990 wuov taux ih zanc aqv, 1990 wuov hnyangx oc. Liuz zuqc hnoi yie mbuo hnyangx-hnyangx liuz daaih mv maaih ndau wuov mienh daaih tengx. Liuz zuqc hnoi yie mbuo hnamv duqv tong daaih liuz aengx maaih norm โครงการ heuc Tengx Center naaiv ih hnyangx ninh duqv deix funding daaih tengx yie mbuo. Liuz nor yie mbuo oix mienh muoz doic yietc zungv daaih njoih ninh mbuo. Yie mbuo norm liepc daaih, nzunc yie mbuo liepc daaih benx wuov reunion aqv. Liuz yie gorngv Iu-Mienh reunion yaac zeiz nyei aqv. USA reunion yaac zeiz nyei. Liuz zuqc hnoi yie oix mbuo daaih yiem go yiem fatv dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo daaih njoih yie mbuo. ผลสุดท้าย nyei ความหวัง naaiv yie mbuo hnamv daaih, yie mbuo deix biei dauh hnamv daaih, liuz maaih โครงการ daaih tengx jienv mbuo. Liuz yie mbuo maaih deix gorx-youz doic yiem go yiem fatv, Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung ni, Việt Nam deic-bung ni, maaih deix ninh mbuo oix daaih naaiv nziaauc yaac mv haih daaih nziaauc liuz. Yie oix zoux daaih wuov gaax เป็นไป duqv. Liuz maaih zanc norm โครงการ heuc Tengx Center naaiv ninh mbuo tengx duqv yie mbuo daaih liuz zuqc hnoi naaic, mbuo nzunc baav nqa'haav hingv haih ndau wuov dorh duqv mbuo gorx-youz doic yiem go Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Laauv deic-bung la'haaix, Việt Nam deic-bung la'haaix daaih nziaauc yie mbuo norm งาน nyei จุดประสงค์ aqv. Liuz norm naaiv ih zanc naaiv yie mbuo daaih maaih deix funding nyei, se daaih mv gaengh camv ndongc haaix, mv baac janx hungh jaa tengx daaih oc, benx wuov gengh zien official nyei ndau wuov reunion aqv. Se hungh jaa ninh mbuo tengx daaih, ninh mbuo hiuv duqv deix mbuo yaac gaengh hiuv duqv camv hnangv. Se gorngv taux nyaanh nyei jauv se gaengh duqv camv nor maah. Nor se ninh mbuo tengx deix baav mbuo sau horh la'haaix, naaiv gu'nyuoz ndau wuov naaiv ดนตรี la'haaix ninh mbuo se tengx duqv deix baav. Liuz ih zanc yie mbuo mv se daaih tov gorx-youz doic yietc dauh siou deix baav zinh nyaanh daaih orqc, liuz tengx yie mbuo maaiz lai la'haaix. Liuz yie nyei จุดประสงค์ oix hnamv mbuo gorx-youz doic yietc zungv ndau wuov mbuo zoux jienv hlo jienv mingh, hnyangx-hnyangx fai ni mbuo aengx maaih norm dieh hnoi mbuo yiem naaiv njiec dieh hnoi mbuo hlo jienv mingh fai aqv, nyaai mingh Anderson fai nyaai mingh Sacramento fai norm Iu-Mienh reunion ขึ้น mbih mbuo mingh haaix norm ประเทศ zoux yaac duqv, yiem haaix norm dorngx zoux yaac duqv nyei nyuoqc. Yie oix hnangv nor เป็นไป duqv. Ih zanc naaiv yie mbuo dangh daaih duqv biei dauh yie mbuo deix naaiv mv maaih gorngv haaix dauh zoux hlo zoux faix, yie mbuo zoux gong mienh yiem ih zanc norm โครงการ Iu-Mienh reunion naaiv maaih biei dauh, biei dauh m'jangc dorn aqv, biei dauh m'sieqv dorn orqc. Liuz yie mbuo maaih i dauh yie mbuo zoux gong mienh yiem naaic Tengx Center naaic, dongh deix i dauh naaiv. Deix i dauh naaiv deix yie mbuo zoux yie mbuo nyei sou nzaangc, ninh mbuo lorz ih zanc norm โครงการ ninh mbuo benx wuov, benx coordinator aqv. Naaiv Tengx Center naaiv ninh mbuo i dauh benx wuov coach center, is non-profit organization, mv baac ninh mbuo tov duqv funding daaih. Daaih liuz gorx-youz doic ninh mbuo yiem, mv gorngv yiem njiec naaiv, beiv taux nyiec guoqv deic-bung naaiv, fai Laauh guoqv haaix ndau mbuo dorng gaan haaix nyungc mbuo oix tengx duqv taux, mbuo gunv tov daaih lorz orqc, jauv wuov lorz duqv ninh mbuo nyei, tov daaih gorngv daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo mangc maaih วิธี tengx duqv mbuo gan zinh nyaanh nyei jauv ni, haaix nyungc ni yie mbuo maaih วิธี haih donation jangx norm Tengx Center naaiv, mbuo Iu-Mienh Tengx Center naaiv haih tengx duqv deix baav bun mbuo nyei gorx-youz doic se. Waac dauh yie ih hnoi gorngv daaih ndaauv deix maaih deix mienh dangh mv bieqc hnyouv orqc. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv haaix mbuo gunv an comment njiec ga'ndiev naaiv YouTube naaiv, liuz yie maanc answer. Nyei phone mbuo bieqc wuov Facebook wuov, Richard Yan Saturn nor, daaih haaix ndau mbuo haaix dauh buatc nyei number 906 590 0554, 906 590 0554. Naaiv saeng-zanc nyei buonc. Yie dangc saeng-zanc oc. Liuz ndau wuov nyei, ninh gorngv hietv nzoih number naaic nyei เบอร์โทร ndau wuov nyei 530 254 4044 oc. Yie Leiz Zanc Mengh, yie maaih norm janx-muoz heuc Roger, nyei เบอร์ 530 227 2609. Laengz zingh mbuo qiemx zuqc nor tov daaih lorz oc. Laengz zingh camv oc. Nyei mbuox se wuov Dangc Jiem Mengh. Liuz nyei wuov เบอร์โทร wuov nyei 530-209-7377. Hi, my name's Karen. Yie mbuox Naaiv Mengh, yie yiem Redding, California. Yie daaih gorngv mbuox meih mbuo, yie mbuo maaih norm business, mv norm dorngx naaic heuc Level Up NorCal oc. Yie mbuo tengx mienh yiem Sacramento faaux taux wuov jiex Siskiyou mi'aqv oc. Yiem naaiv meih maaih ga'naaiv hngongx nor, yie mbuo haih tengx fill form zoux citizen se fill Social Security mbuo mbatc maengh la'haaix. Meih zuqc caux horqc morz gorngv waac, meih mv haih caux ninh mbuo gorngv maaih haaix nyungc ga'naaiv zeiv la'haaix, meih zuqc fill nor yie mbuo haih tengx meih zoux. So we help with different forms and documents, and if you have a developmental disability, those are things that we can help you with. Give us a call. Our number is 530-255-8583. Thank you. Okay, the phone number is right here. Please give us a call.